Аммаҕа Олоҥхо ыһыаҕын ыытыы республикатааҕы тэрийэр кэмитиэтэ ыһыах ыытыллар сиригэр саҥа тутуулары ыалдьыттар түһэр сирдэрин көрдүлэр. Бүгүн Аммаҕа Олоҥхо ыһыаҕын ыытыы республикатааҕы тэрийэр кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ, республика правительствотын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Сергей Местников салайааччылаах бөлөх үлэлээтэ. Кинилэр ыһыах ыытыллар сиригэр саҥа тутуулары, ыалдьыттар түһэр сирдэрин көрдүлэр, үлэ хаамыытын кытта билистилэр. Кэлэр сюжекка көрүҥ. Олоҥхо үрүҥ тунах ыһыаҕар диэри 14 хонук хаалла. Онон кэнники күннэргэ Амма дьоно-сэргэтэ ыытыллар бары субуотунньуктарга, ыһыах аһыллыытыгар көхтөөхтүк кыттарга оҥостоллор. Бүгүн Олоҥхо ыһыаҕын ыытыы өрөспүүбүлүкэтээҕи тэрийэр кэмитиэтэ миэстэтигэр тахсан, ыһыах тутууларын көрдүлэр, эбийиэктэр болдьоммут кэмнэригэр төһө киирэр кыахтаахтарын кытта билистилэр. Бу күн бастыгар объектары көрдүбүт. Үнүр кэлиибитигэр объектар хеттоон эбит бырыһан буоллахтарына билигин биһиги 9-95 бырыһаҥҥа тэҥнибит. Уонна эппит болдьохпутугар ол эбэтэр бу ый онус 12 чыһылыгар бу объектар үлэлэрэ түмүктэнэн бэлэм буолуохтаахтар. Билигин хаалбыт үлэлэртэн этэр буоллахха суол-иис көннөрүүтэ бу Аммаҕа айаннаан кэлэр суолбут соччо оннук үчүгэйэ суох. Онтон транспорт министерствотын туһааннаах үлэһит кэлэн суолу иһи көрө сылдьар уонна бу суолу тэҥнээһин, сигирдии, хаптатыы, быылы хаптатыы үлэтэ күүскэ ыытыллыахтаах. Амма нэһилиэгин Иннокентий Шевердин аатынан култуура уонна сынньалаҥ пааркатыгар тутуу үлэлэрэ үмүрүйэн эрэллэр. Тутааччылар бэс ыйын онус күнүгэр барытын бүтэрэн туттарар санаалаахтар. Би орох-ороҕу былырыын хаалааппыт бэлэмнээн. Онтон быйыл основной март хаалымта кэлбиппит. Биир биригээдэм трибуна оҥордо. Почти бүттэ. Краската, көннөрөөһүн, Эргэлэр, интэн бытахай тохой хаалла. Онтон бүгүҥҥэттэн Амма Алим стадиоҥҥа ыһыах аһыллыытын репетицията саҕаланна. Дьокуускай куораттан Саха циркэ артыыстара көһөн тахсан үлэлэрин саҕалаатылар. Бу биһиги сүрүн режиссербут Сергей Васильевич Расторгуев хамаандата кэлэн күүстээх үлэни хаҕалаата. Нэһилиэктэрбит бары номнуо көһөн киирдилэр. Аха, оннуттан кыратык уратылары кэпсиир буоллахха биһиэхэ биллэн турар бу олоҥхо персонажтарын күрэҕин ыытабыт. Федот Федотович Потапов аатынан диэн ааттаан тураммыт. Бу охонун көстүү буолуоҕа. Бу кэнники сылларга күүстээх үлэ барда. Михаил Михайлович Носов, саха народнай худуоһунньуга биһиги киэн туттубут кини бу хартыыналарын тилиннэриигэ бу тиллибит чахчылар диэн ааттаан тураммыт бу хартыыната уонна бу тиллибит чахчыта диэн көстүөхтээх буолла дии. Ол онтукатын дьэ театрализованный дьүһүйүү гынаммыт таһаарыахпыт. Күн иккис аҥарыгар Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии хаамыытын тула тэрийэр хамыыһыйа сүбэ мунньаҕа ыытылынна. Манна тэрээһин боппуруостары сэргэ, суол-иис, сибээс, онтон да атын боппуруостары быһаарыстылар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма.